Hi, Nastro dwi. Mae'n fer o Anastasia. Dwi'n byw yn Moscow, Rwsia, a dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers yn blwyddyn a Davies. Liciwn i ddweud cwpl o eiriau am Nadolig yn Rwsia rwan. Yn gyntaf, dyn ni ddim wir yn dysgu Nadolig. Rydyn ni'n dasglu blwyddyn newydd yn wledydd y wlad. Mae'n harlywydd yn weitharaeth, mae'r cloc ar sgwar coch yn taro 12 ac ati. Ac wrth gwrs mae tradodaeth i dasglu'r blwyddyn newydd gyda ni, rydyn ni'n addurn fflatiau thai, cygeinau salad ylgia, gwyliau cael y wyliau ffilmau Sofietydd fel The Meeting Place Can Be Changed. A dawdiaeth mae'r os, taid rhyw ar y maer at y blant gyda'n rhegion, mae'n fel Sion Corn yn unig. Beth yn Nadolig, mae bobl Griffith yn dasglu hyn bennaf, ac wyddaethti'r Nadolig cyn yn gred ar 7 Ionawr.